Yun o, gilid. Huli? Huli ka na. Ano mo na kuya? Lahat ka na. 1-0. Meron din dito. Orange. Ito malaking karpang. Shout out Dexter Velasco. Barabuti. Yun o, laki. Yes sir. Mga kalahapit. Kasama yung bato. Balatu. Ito, dalawang karpang. 1, 2, 5-6. Mga carps. Yes sir. Come on. Mga good size carp. Yan po. Golden. Daanan natin doon. May maganda pang spot doon. 1, 2, 3. Tomorrow. Oh, come on. Come on, karpa. Yan po. Ito. Best. Bisdak. Black card to black card. Come on. Pinot niya doon. Okay. Malaki. Sige na yan? Iyan pwede. Sarap yan. Ay. Kamatisan eh. Ayan. Ito pang tindang. Shout out Leroy Buanyas. Yes sir. Yan o, marami na. Yan o. Nagsibabaan na ngayong iba eh. Tut. Yan. Malaki yan yan doon. Malaki na sa akin. Maraming salamat Idol Leroy Ibanez. Shoot the bell. Gi, bukay mo dyan, papi. Harapan mo. Ay, di. Hindi tinamaan. Pero mayroon. Ayun, laki. Ito. Ang laki. Ito, opseng. Ay, may malaking karpay, no? Ayun sa dulo. Urangge. May mga karpa doon malaki oh, sa taas. Beautiful view, thank you Idol. Sineti Mara of Aralani, Tapumania. Bing Daleba, shout out po, gumandang hapon. Bumaba. Andun, sa dulo, yung karpa. Oh. Sumara ka din, ano di? Yan na, karpa oh, malaki. Yes sir. Ito, laki oh. Saan? Be. Baki. Palaka mga idol. Dakmay mo agad. Dakma na, tatalon yan. Bullfrog. Pungkol. Pungkol man. Kaya pala, di nakala talon eh, pungkol eh. Pakawalan. Pungkol. Karpa. Black carp. Middle Dalisay, shout out. Yan o, orange. Dol. May orange oh. Iba yan. Ibang gusto mo. Ha? Ibang fish. Parang budloy. Ay, butaloy. Hindi ko pala kinuha. Hinawakan niya na kanina, binitawan. Butaloy. Sa may riles? Kaso mailas na doon. Huwag dyan, may palaka Big. oh. May palaka eh, pungkol na palaka. Pungkol na ba? Bato na naman oh. May palaka doon malaki oh, pungkol. Ayan, putol. Walang pa ah, kawawa. Inborn. Inborin. May karpa pa oh, isa. Wala na nga yung tayo sumisip dati rin. Diyan yun, no? Diyan. Yan yung na ano, yung parang nakuan. Yan yun. Oo.
Sayang. Karpa lang yung kinukuha namin mga idol. Babawan na yun yan. Sa bawans. Hindi yung ilog na walang... This kind of fish is delicious. Every hour, every minute. Lami. You know, Sarap yan. matamis. Matamis ang sabaw. Ang lino ng tubig mga idol, pwede tayo maligo. For today's video, mayroong baki dito. Today's video. Yummy. Ito, wala ka o, kawawa. Ano, kawawa o. Pero ang taba niya, Ano? headset mo sa helmet. Malayo na abot. Taba. Tago ka dyan, tago. Yan, yan. Yan.